Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan, ban bandum jeuneh pujoe tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, di mana nikmat Allah yang paling hebat terasakan lé geutanyoe bersama adalah Allah mantong memberikan kesempatan geutanyoe tameuiman keu Allah dan tayakini Islam sebagai agama. Dilikot nibak nyan, nikmat Allah bak malam nyoe adalah taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, nikmat Allah yang paling mulia adalah nikmat kesehatan. Seandainya Allah hana neubri sehat, apapun yang kita programkan takkan pernah terencanakan. Mak, ayah-ayah lôn, nikmat sehat adalah nikmat yang paling mahal harga. Pajan barô meuhayum kesehatan nyang geubri lé Allah, watée kesehatan tersebut geupinah lé Allah bak tuboh. Watée mantong sehat, tanyoe hana teuingat keu sakét. Contoh, malam nyoe neubri sehat lé Allah, jeuem poh 10 kureueng 15 mantong dalam keadaan sehat. Tidak ada jaminan poh 10 paih tanyoe sehat. Meunyoe meunan, syukurilah kesehatan nyang neujok lé Allah deungon jalan ubudiyah kepada Allah. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang umu 50 ateueh, 60 ateueh, tawoe dakwah, tadong bak kaca, talhong droe. Ya Allah, lôn sigoe sikula ngon Imae. Imae ka neucok pulang, lôn mantong sehat, ya Allah. Ya Allah, lôn sigoe maén-maén jameun ngon Ileman. Ileman ka stroke, hana beudôh lé, ka pakèk pampers. Lôn mantong sehat, ya Allah. Tanyong bak até, "Ya Allah, dubnoe umu lôn, dubnoe tiga lôn. Pakon han meugrak tuboh lôn jak jamaah u meulasah? Pakon han meugrak tuboh lôn jak jamaah u masjid? Malam-malam pengajian pakon han lôn jak, ya Allah?" Geutanyoe galak keu beuet watée ka sakét, yum tiga beu-o tajak beuet. Malam-malam majlis taklim lam gampông, beudôh Teungku Imum peugah pengumuman bak meulasah-meulasah. Pengumuman, malam nyoe na beuet. Meukuboh ié babah Teungku Imum, peugah jak beuet ureueng. Di ureueng ibu klo-klo droe. Pajan teuingat keu beuet, watée ka sakét, ka duduek ateueh kursi roda, kamoe pèh-pèh, pèh-pèh. Babah ka inggeng, ié babah tijôh meurôh-rôh, meurôh-rôh. Teuingat malam nyoe na beuet, kheun lam até sikrek, "Ya Allah, adak meutiga kulakée barokon, ya Allah, insya Allah kujak beuet." Pajan takheun, watée ka sakét. Yôh tiga, meutabako dah. Na beukat tembak tawa-tawa ngon budi angén. Karena mengganggu tanyoe. Tapi nyoe hana i Krueng Juli, di krueng laén saban ngon inoe. Krueng Juli alhamdulillah si ureuëng beuet-beuet mandum. Jih na tajak. Kemudian geutanyoe nyang muda-muda. Kesehatan nyang geujok lé Allah tidak ada jaminan. Bék taboh-boh sehat bak hana manfaat. Uroe nyoe takorbankan teunaga, takorbankan kesehatan, duek malam poh 8 bak keudè kupi nyang na wifi sampai suboh. Meunyoe geulheueh habéh boh seudeukah, na beudôh-beudôh. Lheueh pudé meuhé preh Abusyik lé. Hé, keu Abusyik. Nyan ka meurumpok yue saboh M. Meuri awak phon-phon, meuri khem dah peugah. Selanjutnya, salam ma'as salam. Dan meulakée bak Allah, beudôh-beudôh kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh muka bumoe nyang fana. Mak, ayah lôn, abang lôn, dalam minggu nyoe lhée droe ulama neucok pulang lé Allah. 7 uroe nyang lalu, dalam siuroe dua boh lampu neupeulén lé Allah. Nyang peurtama, lampu nyang na di Aceh Utara, nyang cukôp peungeuh bansigom Aceh Utara, bansigom Aceh, lampu dasar hu lampu di Blang Blahdeh. Aneuk murid Abu di Blang Blahdeh nyang teualém teusayang lé Abu, Abu Mustafa Paloh Gadeng ka neupeulikot geutanyoe neuwoe bak Allah. Kemudian bak uroe nyang sama, Abu Din di Pakoi Aceh Rayeuk neuwoe bak Allah. Buklam, sidroe ulama nyang na di Gurah, jalan tamong sampéng Masjid Ulele, juga neuwoe bak Allah. Beliau alumni Samalanga. Lhée boh lampu neupeulén lé Allah, hana bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah, hana rayeuk tsunami di Aceh, hana rayeuk banjir nyang ban teujadi Aceh Utara, Aceh Timu. Nyang paleng rayeuk bala neujok lé Allah adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama, seupôt bumoe mak meutuwah. Abu di Blang Blahdeh mak leumoh that, mak. Cukôp brat leumoh Abu. Uroe nyoe geutanyoe hana sadar. Apabila pribadi-pribadi manusia hana merasa bersedih dengan neucok pulang para ulama, maka pribadi manusia tersebut fahuwal munafik. Pribadi nyan pribadi nyang munafik. Geutanyoe rata-rata na HP cilet saboh-saboh. Setiap meninggalnya para ulama, di Facebook kah, di Instagram, di status WA, dalam grup-grup, na geusebarkan masalah neuwoe bak Allah para ulama. Tetapi kadang-kadang foto ulama neucok pulang lé Allah, até tanyoe biasa mantong. Nyan, até nyan adalah até nyang munafik. Lôn ulang lé lagée. Meunyoe geutanyoe han tem seudeh deungon neucok pulang para ulama, nyan até nyan adalah até munafik, munafik. Nah, jadi mak, cukak lôn na deuh, hana deuh juga ulée langsung. Teungoh lagée nyoe nanggroe. Hana tapeugah. Kamera guna ya. Ulama ni. Tapi nyoe na. Siapa itu para ulama? Rasulullah bertanya kepada Jibril. "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum, wal wailu liman ankarahu. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Ulama ureuëng nyang na lam gampông tanyoe nyang ék geupeubeuet mata geutanyoe taturi Allah. Malam nyoe tatu'oh ibadah, tatu'oh seumayang limong boh watée. Syarat sah fasid rukun seumayang geupeurunoe lé gurée nyan, dia adalah ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, bahagia ureuëng nyang turi ulama. Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Keujeuet bék cuba-cuba hina ulama. Bék cuba-cuba caci maki ulama. Iraneuk mak di Krueng Juli Timu nyoe na beungéh-beungéh keu ulama mak? Hana mak. Na picrok-picrok teungku? Hana. Picrok teungku kancok aneuk batée tacru. Kancok parang talét. Oh geupeugah majlis taklim na tamumija. Pat. Lam meunasah, ula-ula, ha? Dalam meunasah, soh luwa meunasah peunoh ureuëng. Lôn yakin mak, ureuëng inong, aneuk muda, ureuëng tuha di Krueng Juli ulak meunasah watée bagi PMLT. Asai cok umpeuen kaku ulak meunasah. Keujeuet bék mak beungéh-beungéh keu ulama. Buka. Likot nibak nyan, takzim penghormatan yang mulia kepada Abu Rohani kita bersama, pucuk pimpinan Balai Pengajian, Abi Armadi Bukhari dan keluarga. Beulakée bak Allah geubri kesehatan, umu panyang, beujeuet keu lampu di teungoh-teungoh generasi masyarakat Gampông Krueng Juli Timu dan sekitarnya. Kemudian, takzim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, kepala dusun, ahli nyang kujrut, kemudian ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa dan perangkat kepemudaannya, kemudian kepada dewan guru nyang seumeubeuet bak balai tercinta nyoe, dan juga kepada seluruh jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Mak, ureuëng syiek lôn, badan lôn tuan sehat, rayeuk, tetapi suara kureueng sehat dan juga keadaan badan nyang kureueng fit. Teukeudi mak lôn duek lé, lôn beudôh lé, neumaklum. Karena jadwal dakwah tiep malam dari tanggal 28 buleuen 10 sampai malam nyoe hana lôn istirahat lom meusimalam. Buklam lôn tuan Padang Tiji, malam nyoe nyoe pat di Bireuen, malam singoh Banda Aceh, malam Sabtu lôn tarek nafah, uroe Sabtu ék moto blam minggu jak Butong Ateueh Nagan Raya. Dari Butong Ateueh langsung treun Abdya, Abdya langsung u Kota Fajar, Menggamat. Dari Kota Fajar balek lom u Sigli. Nyoe mak meutuwah leulah nyang lôn dapatkan, maka malam nyoe teukeudi lôn dong lé, lôn duek lé, neumaklum mak. Lôn duek kon kareuna tuha, lôn mantong muda that mak. Kubrat muda. Lôn tuan mak lahé thon 90, umu lôn tuan 30 thon, aneuk miet ka na saboh, mai barô saboh. Dan insya Allah akan kuperjuangkan apa yang Rasulullah perjuangkan, walau berujung kematian. Ureueng inong tapeugah lagèe nyan muka lagèe beukrot. Meusaleh that jih ureueng inong tanyoe, meusidroe na bu. Lihat beuet meulayeue na beuet paih beuet bak gurèe, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'." Meunikah lé gata dua, lhèe, peuet, han ék barô saboh. Nyan nak woe nak peugah bak ma sinyak, "Ho teuma, nak lôn ayah." Lôn malam nyoe lôn amai surah. Alhamdulillah ayah rezeki na mumat-mumat. Péng na. Lôn calon gata sayang, lôn gata sidroe. Tarah bajèe sinyak, tarah bajèe lôn. Aku rencana lam minggu nyoe ayah keuneuk tamah saboh treuk. Nyang lôn, kubacut parang gasah-gasah. Geukheun dikrek ayah, meublét-blét mata parang. Aji meukawen, miyueb beuteuh kukoh, miyueb beuteuh kukoh. Hai maksud lôn kukoh ulèe kukoh agi. Meusaleh that jih peurumoh droeneuh bak-bak nyan. Buka. Aneuk lôn nyang jak keunoe na cinta keu Nabi nyoe? Beutôi. Na sayang keu Nabi? Nabi Muhammad soe nan? Nah, soe nan Muhammad? Ini kata ho. Kata keu dah nampu. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keusoe na? Keusoe cinta? Belum. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Malam nyoe maklum, Abu dakwah keu aneuk miet. Ya lôn peugah mak bak droe. Guru ubena guru paleng hék, retak nyoe. Nyoe retak nyoe kon ureueng. Bodrek. Apa teh galang keunoe? Nyoe peugah apa lam dayah Melayu lam balai. Lôn mak na balai gampông. Nyoe binoe aneuk miet, maksud nyoe binoe balai na 20, 20 macam tengkorak. Apa teh sebenarnya lôn peugah kadang nama lam gampông teugeupok aneuk lé gurèe beungèh. Na, ina tu judi. Ku hana dum. Nama iwaknya. Ma. Lôn ikut buet dia. Teungku po lôn. Mana buet dia? Ya buet mai. Mai pasal ya buet. Pagi bak aki leumpeuet merah bena. Geukheun lé mak. Kena apa? Pak! Nyan ma jameun. Nama lagèe nyoe, ma milenium. Cit, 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 neuk mak kanan pak geupoh. Ma neuk, teungku geupoh, dok berak pak lôn. Teungku lé mak, ma, langsung geukheun, hai teungku pa. Dia biasa geukheun. Tanda biasa geukheun. Tengah depan. Kita tengah kena, lôn peugah, paling hék gurèe alèh bak umi, kalau kena mak dia. Nyoe 20 droe aneuk miet, 20 macam ulèe. Dia kena. Lôn seubut sagoe nyoe, fungsi sonan, sonan, sonan? Oh. Ha? Oh, Arif. Arif kun. Alif dua baréh, alif baréh, i alif jikoh baréh, u, a, i, u. Ini tu sagoe je. Teungku, teungku, di Andi gliek-gliek lôn. Ah, beudôh habéh bèk mayang, bèk mayang. Kai musoh ni nang teungku, Intan To'i. Ah. Nyang lucu kan nyan, i musoh Syawal ka masuk teungku. Neu lé. Di Asyraf, igeuti neuk kreh lom. Paling hék. Ah, ya, Abi nak peugah kan, akan ujian lom balai ni. Peugah dah. Nyang keujeuet mak, neuboh yuem gurèe alèh. Neuboh yuem gurèe alèh. Alèh ba. Bèk beungèh-beungèh. Inoe lôn tanyong bak droeneuh, umi tu lôn dah. Tu. I kamoe gurèe pulang teungoh 97 droe. Nyoe retak-retak nyoe laén lokal, retak nyoe laén lokal. Buka. Lôn tanyong bak droeneuh, na neumaneuek sigoe-goe maneuek 10 neuk? Hana kan? Oh, saboh sinyak neubèe bajèe ijo nyan, apa itu? Jih geutham lé Abi BKI keunan, keunan si ék nyoe. Nyan ubé nan sinyak saboh tok. Musém ujeuen bak seurayong rumoh, mé beko keudroe. Oh. Neudeuet Tuhan. Abang, oh, diri dah. Jangan main situ ni, mamak pukul. Bireuen, bireuen, bireuen. Aneuk, bèk ujeuen mamak poh. Nyan bukon. Tiga, dua goe, lhèe goe ka ngon abah neupeugah. Ka hék neupeugah ngon abah, keupeuet goe ngon abah peue ngon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, neumeungandong keudroe, neubi bu keudroe, neupeulahé keudroe, neupeurayeuk keudroe. Ka palak neupoh mah. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peumuduek lah. Nyang ka jeuet lôn bri cahya gurèe alèh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lam desya ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe alèh ba. Leubeh sahayeue gurèe alèh. Aneuk, nyak, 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 mak. Bèk mayang-mayang bah. Bèk mayang bah. Bèk mayang nyang teumpat duek teungku pipèng. Ya, dia langsung nak, ya, péng. Nyang teumpat duek teungku bi péng, lakèe bak mak. Na seumayang, na? Na seumayang. Beutôi. Beutôi. Siuroe seumalam 18 rakaat. Ha, ayo. Salat zuhur jam 6. Ah, meutuah. Peugah lhok boh beuet. Ci deungoe keunoe, ci deungoe keunoe. Mak meutuah ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Ilôn buku lakèe mak. Ilôn aneuk miet hudok that. Nyang kubuka-buka hai tinggai aneuk nyoe. Ada pernah aneuk miet kamu. Ilôn kupan ngon ma aneuk miet ilôn. Boleh kena boleh. Dakwah malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid. Lôn peugah bacut mantong tentang Maulid, keupeue tapeugah dakwah. Di mana saja di Aceh pulang teungoh keuadaan lagèe nyoe, walaupun nanggroe lagèe nyoe, meusti jaga jarak gara-gara pandemi, ureueng Aceh geukieh-kieh geuolak-olak nyang dakwah Maulud tak meunan. Cara beda. Oh, Pak hana bi kamoe ikuti protokol nyang jeuet. Ha. Pakon ureueng Aceh asai Maulud teutap beudakwah. Malah hana mangat meunyoe miseuk di malam. Adak jeuet uroe Maulud, malam dakwah. Ternyata dakwah itamong lam syarat khauri Maulud. Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitab Hawi lil Fatawi menyatakan, ada lima syarat khauri Maulud, barô Maulud nyan geutueng lé Allah, han tergolong dalam Maulud nyang peugah-peugah lé awak nyoe nyang dhalalah, nyang sesat. Nyang pertama syarat Maulud na baca Maulud, na aneuk meudike, ibaca Qisas Berzanji. Nyang keudua, na lam khauri Maulud baca Quran, kali baca lé sinyak dayong nyoe. Nyang keulhèe, na lam khauri Maulud hidangan makanan, ka pasti. Nyang keupeuet, lam khauri Maulud silaturahmi, taundang syara-syara tokoh-tokoh jak pajoh khauri. Nyang keulimong, ada mau'izah hasanah, tukang peugah keubeunaran dan nyatakan pada umat nyang mana nyang keubatilan. Atawa nyak peugah lé gurèe nyan teuntang Islam datangnya daripada Rasulullah. Nyoe limong boh syarat kana, insya Allah khauri Maulud neutueng oleh Allah. Meunyoe meunan, khanduri Maulud itamong dalam beuntuk ibadah. Meunyoe meunan, ibadah beuna syarat. Nyang peurtama, ibadah beu-ikhlas. Mak. Na ikhlas na mak khauri Maulud? Beutôi. Aci seuôt soe lôn neusie manok potong ureueng gampông. Hai, hai. Soe lôn neusie manok potong ureueng gampông. Manok gampông. Bak tukang manok potong, manfi ureueng thai nan. Saboh manok gampông, saboh 200. Manok potong 200 peuet boh. Ibalek péng 2.000 minyeuk dalam. Nyan teukeudi neusie manok potong, bèk dikata manok mirah that. Meunyoe manok mirah mak neukhauri Maulud, hana paih neuruboh, ngon silop swallow, meungakap silop swallow. Alèh nyan lom lam khauri Maulud bèk na ata hareuem. Bèk jak khauri Maulud ngon péng riba. Kiban teungku péng riba, mutang 1 juta, bayeue 1 juta sa. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta sibèe. 1.000 rupiah leubeh daripada kadar utang riba, nyang mana leubeh nyan ka lheueh na lam akad. Keucuali leubeh hana lam akad, lôn mutang bak droeneuh 1 juta, lôn pulang 1 juta, tapi lôn cok laén 100.000 nyang khéh lôn, lôn jok bak droeneuh, hai cupo, hai cumi, nyoe lôn teurimong gaséh that, lôn mutang bak droeneuh. Nyan geuyue Nabi. Meunyoe jih ka lam program, tamutang, tiep peuleubeh, wajéb peuleubeh 10%, itu riba. Uroe nyoe lam gampông jak jak teuh uroe, rentenir bank keliling. Na neucok mak péng nyan? Hana mak? Hana mak? Hana? Ya Allah, beureukat khauri Maulud bak balè Baitul Ulum. Neubi, ya Allah, ureueng nyoe meunyoe geupeungeut lôn bak geuduek, bèk jeuet geubeudôh lé. Geuduek. Na cok-cok péng-péng keliling nyoe. Nyang kana lom, ica ke. Ah. Ireuneuh tujuan neukhauri Maulud nyoe peureulèe syafaat bak Rasulullah. Nyoe peureulèe reuneuh geurindukan lé Rasulullah. Ureueng nyang pajoh riba jangan pernah bermimpi dirindukan oleh Rasulullah. Na saboh hadis Dalam kitab Syarkawi ala Tahrir, bak bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah nyang peurtama ureuëng pajoh riba, nyang keudua muwakilnya riba, nyang keulhèe syahidah, saksi, hai teubiet péng riba, meunyo hana saksi dua droe, nyang keupeuet kitabah, ureuëng tuléh-tuléh na teubiet péng riba, hai teubiet péng riba, meunyo hana soe uroe, ureuëng uroe, saksi, ureuëng intat, ureuëng cok, saban keunong laknat bak Rasulullah. Geutanyoe takhauri mulod sabe-sabe pengen syafaat bak Rasulullah, malah nyang tarumpok kon syafaat adalah laknat. Nyang ka jeuet piôh deh. Piôh. Ibadah ka teungoh meuratéb mak peuet-peuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Latih tahrim. Kullu lahmin nabata haram fannaru aula bih. Saboh asoe timoh ata hareuem neuraka leubeh cocok. Piôh deh, oi, piôh deh. Jeuet inoe lôn neudakwah, lôn duek inoe lôn preh. Neuba sidroe ureuëng bak lôn, neupeuleumah, teuh cumoh nyang ka kaya seulama cok péng nyan. Hana ma. Adak meudeh taéh teungeut keudroe teuh, nyoe poh teungoh 4 ka trok awaknyan ngon dari phôi keu rumoh. Keu, bu, ter. Kata, "Papa, besok dah pergi dah." Kata awak. Ambil teungeut, gro, gro, gro. Ya, ayah, tham peurumoh. Meusape raba dah tahareuem. Itanyoe lakoe, beujeuet lakoe, hadiah jeuet lakoe, bèk win. Mita rezeki keu peurumoh, bèk win. Kena ulèe win, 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 pèng tan. Pah gila tu. Tapi hana lôn kalon di judi gak-gak that lakoe. Gak-gak lakoe. Malam nyoe singoh uroe ke sana. Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Alèh nyan nyang keudua lom, nyang peurtama bèk ata riba, nyang keudua lom toh lom jeuneh hareuem, bèk neupeugöt mulod ngon pèng leupie. Muphom pèng leupie? Pèng éh. Kon éh batèe hai. Éh jih. Sikilo 400 juta. Ya, ya, jih. Alèh nyan bèk lom neukhauri mulod, kadang lakoe droen baroesa meunang 70 ubé meunang. Ya, meurumpok pèng saboh-saboh ubé 70 ribèe. 20 ubé sejuta 400. Bloe manok, bloe iték nyan geutu. Alèh nyan lam khauri mulod bèk madok inong-inong agam. Itanyoe khauri meunasah. Boh bu lam idang lam tabusi, ya intat lakoe. Tanyoe peurumoh i rumoh mantong. Ureueng inong lawét nyoe cukôp cangklak-cangklak ka. Beda ngon cupo-cupo jameun. Ureueng inong uroe nyoe ka lakoe boh yak ba bu meunasah, ka beudôh yak manoe. Yak manoe boh budak, boh celak, ya Allah ya Karim. Bibi meupoe-poe mirah. Muka putéh, aki itam. Trok meunasah asai leupie, kamoe meulot. Anjeut, trok keunoe kamoe péh-péh bahô ngon ureueng inong agam anjeut. Alèh nyan neugri na jamé ureueng inong prang meuklèh-meuklèh, bèk sapat-sapat prang ureueng inong ngon prang ureueng agam. Bak antri-antri nyan yo dah. Lagèe ureueng antri gah. Nah, meunan tabông mantong beuduek, nyoe geudong droe-droe keunoe. Ikeue ureueng inong, ikeue ureueng inong nyang rezeki tau. Ureueng agam lah. Keu likot tabông gah nyan. Ya kan, oke, baik. Nah, pengalaman. Yo, baik. Nyan bèk lé, nak deungoe, Bu? Oh, nak deungoe. Pusat tabông gah jih, tabông gah laén. Oh, ureueng ni. Buka awak lam mata. Meunyoe meunan, khanduri maulud adalah khanduri syukur nikmat. Dah nikmat lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan mak meutuwah, lahir Nabi Muhammad neuba agama nyang paleng indah, yaitu Islam. Islam agama nyang paleng jroh. Inoe lôn tanyong bak droeneuh seuôt beuseureuntah. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe Islam nyang neupeujuang lé Rasulullah. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang neuba lé Nabi. Nyoe Islam nyang neukeubah lé Nabi. Meunyoe nyoe Islam nyang neukeubah lé Nabi, kiban cara uroe nyoe geutanyoe bèk tapeugöt seudeh Rasulullah. Islam hana soe jaga uroe nyoe. Islam rhah-rhah uroe nyoe. Hadis Nabi terbukti. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok bak saboh masa keu umat lôn hana lé kekal Islam, keucuali nyang na nama Islam. Tidak ada lagi Quran, kecuali yang ada hanya bentuk Quran. Ureuëng mandum Islam, KTP Islam, mengaku beriman kepada Allah, mengaku beriman kepada Rasulullah. Seumayang hana tem, puasa hana tem, aurat teubuka, nyang geupeuhareuem lam agama nyan nyang galak. Geuyue jak beuet hana sot tem jak. Nyoe lôn tanyong, ka teujadi atawa gohlom? Yang kedua, Al-Quran hanya tinggal bentuk. Artinya apa? Ureuëng dit nyang jeuet baca Quran dan ureuëng uroe nyoe han geutem huköm lé lagée huköm nyang na lam Al-Quran. Nyoe ka teujadi. 2019, pemilihan keuchik serentak meusaboh Aceh. Lôn baca bak koran, watée keuchik jak bak kawakét jak teh baca Quran, Pidie Jaya, 15 droe keuchik bangai Quran, di Bireuen bak koran 18 droe. Dia Islam. Ma Islam, ya Islam, tapi Quran bodoh ka teujadi. Mak, tak contoh nyang paling halus. Ubit-ubit lôn. Lôn SD. Rata meulasah nyang na di Meureudu. Na udeb ida laén malam Jumat. Hôi takalon. Tadeungoe bak meulasah blah deh. Ar-Rahmanu jalla jalla, luhur Rahimu jalla jalla. Jak meulasah blah deh. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna. Mak, nak dengar pertama? Na jameun kan? Oi, na jameun kan? Teuseuôt bak deungon gigi ko. Na, uroe nyoe na lom. Ha? Na beda peue hana ka? Beda. Jameun aneuk muda jak meulasah meusapat duek dikit. Tapi di daerah blah deh barat selatan mantong na. 1 Muharram lôn dakwah di gampông Abdia, gampông Rumoh Panyang. Nyan inan dakwah Muharram beserta ulang tahun Dalail nyang keu-37 tahun. Lôn tanyong bak Pak Geuchik, dibna aneuk muda nyang ikot Dalail trok 40 droe hai Teungku. Asai malam Rabu, mandum aneuk muda u meulasah jak meudalail. Pat? Abdia, gampông Rumoh Panyang. Inoe bak tanyoe, meureumoh paneuk tan. Aneuk muda uroe nyoe kon lé meulasah hôi jak, na meulasah mai bukan. Ha, bak kedai kupi, ya meulasah mai bukan. Ya, inong sapak tu tak untuk Islam ka berubah. Awai-awai ya adan meulasah, aneuk-aneuk muda Maghrib item jak meulasah, item adan 'oh Isya. Uroe nyoe ya adan meulasah, keuneuk judi barat, keuneuk judi timu, ureueng tuha apa aneuk muda? Oi, ureueng tuha aneuk muda. Ma ureueng tuha adan, seumangat tu. Nyang pas aku ureueng tak keunoe dak kubu. Al beuteh dengan keunoe, tu, bulan Maghrib. Islam, Islam, Islam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhan. Nyak orang. Suboh teuga azan ka jaga teungoh. As-salatu khairum minan naum. Kiban lé Islam ka. Coba anak muda jadi muadzin mak seumangat gampông. Aneuk muda remaja ya tu, luho nyang azan Samsul, asa nyang azan Fajri, Maghrib nyang azan Helmi, artinya Isya nyang azan Munawir, suboh jok apa main. Aneuk muda azan mantap, meulasah seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mantap. Oh, merdu pun. Suboh ureueng le teungeut irama leubeh tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, meunyoe binan sumit ureueng sampai meulasah, sampai meuseujid, jaga keubuhan. Kecuali kloi. Tapi keadaan ureueng ka ikheun, amper ikheun, ikheun. Taraweh nyang jeuet keu imum sawa. Ha? Aneuk muda dan imum ngon ureueng tuha cukup beda. Ureueng leubeh seumangat aneuk muda. Hana teurasa 20 rakaat ka lheueh, ka nyoe cukup. Ureueng tuha ada. Phon sapeue. Rakaat. Meusidroe tadi ureueng likot. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tarawih. Watèe amin, ya Allah ya Karim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berikut. Amin. Tapi meunyoe aneuk muda, teukeujot makmum nyoe peungaroh ngon imum. Aneuk muda, imam suara tinggi, mantap. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Aneuk muda ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin beliau. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berikut. Amin. Seandainya lam kitab jeuet dong imum ureueng syo, salah jeuet. Seandainya jeuet dong imum ureueng syo, makmum hana syo, watèe amin syo keudroe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berikut. Amin. Imam pengaruh bagi makmum. Nyoe meunyoe meunan, pakiban kita menyelamatkan Islam adalah bil ilmi hayatul Islam. Didik generasi-generasi tanyoe uroe nyoe beuna lam neubeuet, aneuk muda beuna lam beuet, ureueng tuha beuna lam beuet, aneuk miet beuna lam beuet, aneuk dara beuna lam neubeuet. Insya Allah, gampông nyan akan deuh gampông nyang beutôi-beutôi cinta keu agama. Mana dong? Nyoe lôn peugah. Metode nyoe pat mantong lôn dakwah lôn peugah. Baroesa lôn awé lôn peugah, keunoe lôn peugah. Kiban cara nyoe balai gampông beu-udép, peulasa beu-udép, aneuk muda beujak beuet, na cara bak lôn. Nyang ka lheueh kamoe peugöt idéh di Ulim dan lam padub gampông nyang na di Pidie Jaya. Peugöt kanun gampông, teukan keuchik imum tuha peuet tuha lapan dukung program agama. Toh, nyang peurtama peugöt peuraturan keu ureueng tuha, bèk lé aneuk muda, yah ilèe. Kiban dia seumayang aneuk, yah tak seumayang. Beudôh yah raya Jumat gam. Aneuk raya Jumat, ikeu lagi, idon neupun preh lom. Kiban cit peugöt peuraturan tuha, tugas absen. Kalon KK gampông tanyoe 200 ataupun 150. 150 droe kepala keluarga tuléh bak absen. Oh, na karak game over 20. Harap dengar. Tuléh 130. 130 droe nyoe wajéb jak beuet. Apabila hana geujak beuet, boh A. Tiga A minggu keu geupré, boh A lom, minggu keu boh A lom. Lhèe boh A meutai-tai geupré, beudôh bak geuchik, bloe saka 2 kilo, jak bak rumoh ureueng hana jak beuet. Peuingat. Droeneuh ka neupré lhèe goe A meutai-tai. Lam peuraturan gampông, apabila neupré lhèe goe meutai-tai, lheueh lôn peugah mantong neupré, droeneuh ngon kamoe tokoh lepas tangan. Keucuali keumatian, lheueh meuseumiyueb habéh urusan. Jak peunikah aneuk, tunangan aneuk, putra lom, jak meudoa, jak nyoe, jak jéh, bèk pakat kamoe, neujak keudroe. Cit beugöt. Nyang keudua, aneuk muda. Padum droe, 70 droe, beuna jak beuet ban 70 droe, keucuali nyang na aktivitas di luar daerah. Wajéb jak beuet ban 70 droe nyoe. Apabila hana jak beuet sigoe dua goe lhèe goe, tegur, lheueh tategur mantong ipré, ubena aneuk muda gampông, boikot sigam nyang han tem jak beuet nyan. Kiban makna boikot? Intat linto jih bèk tatem ijak keudroe. Pesta i rumoh jih tenda igleng keudroe. Pingan sorah ikot nyang linto, ya pingan. Cit peugah deungoe. Jameun jeuet lagoe, beungèh dikeue jih, inoe pesta, idéh até kamé. Ka agama cit peugah deungoe. Meuhan ka keupreh datang nyang keuhancuran. Nyang keulhèe, aneuk miet SMP, SMA nyoe pat ka na balèe. Peugöt peuraturan gampông, aneuk miet SMP, SMA malam wajéb beuna bak balèe. Kiban cara, ubena ureueng gampông kontrol, aneuk muda na hak kontrol. Meunyoe meurumpok aneuk miet meuwét-wét malam hana ijak beuet, jeuet mat bak geulinyueng, mat bak sapai, hue keunoe u balèe beuet. Insya Allah, balèe gampông maju, generasi seulamat. Oh, Meunyoe na rezeki geubri lé Allah, nyan likot nyan peugah bilék. Aneuk agam éh inoe, aneuk inong éh inoe. Lheueh beuet suboh, woe jak sikula, nyan cap gampông. Meunyoe hana lagèe nyan, ka keuh preh datangnya kehancuran. Ma, droeneuh uroe nyoe han sama ngon ma jameun. Ma jameun geukeumiet aneuk trok i rumoh, uroe nyoe